Аз говр кӀел. Кху дуьхьал хедар кӀийда. Оха юкъе иштта массо дина, аз дина. Юкъе. ХӀинца маса сахьтехь бан беза и болх? Сатана соцу. Букъ мегар ма бац, иштта и болх. Дуккха юй а болх? Ялош. Ира хьожа. ХӀара хьан лелош Ӏемина шу шуна хӀара болх? Нанас деш Ӏемина? Нанас ду. Нанас куьйнаш Ӏаш лелош. Цо да кховшаш, цо да Ӏама дан. И вертта маса де дезар ду? Мила хир? Дукха верт дуй иштта? ХӀа. Оха ден ялх хьоькха ю. Ӏуй верт диши? ХӀа. Из ялх хьоькха ю. Цо да хьокхинчул тӀехь. Цу чу бас тӀехь хаза. ХӀинца итт оцу тайпа вовшах латто-кх те дой? Цхьадерг ду чӀогӀа дика дина, дохчокх ца долуш хуьлу бахар. Дика датийна. Датийна олу, дика датийна. Готтар чӀогӀа дика датийначохь, ден дерг ца лета ма ву. ХӀара кеп кечйина ю. Иза ю ба. Уьш сен туш истанчу? Нуьйр, хӀа, нуьйр говр. Ва, цунна уьш хьалаьцна ма йиш. ХӀун дан? Ловшар дан луш. Ловшар дан луш. Шина тайпа ду хьо, дуй, тӀогӀал Ӏаьржий, чугӀул тайпа. Дика хила хьан, валшу. Оцу чу кхехкийла цара. Оцу чу басар беш кхехкийла боху, боху цӀе а лакхе. Нормально.